Gas alangpong kangbo pen fast food akulat pen gelamal akulat mechodet. Constituency kethom chelang rapet monsam amei kapado. BJP Sarupathar Mondol Committee atum pen KPLT, KLNLF, UPLA lapen PDCK atum aphan karcho. Come one, come all to the third Inter-Church Football Tournament cum Awareness Program on Addiction and Human Trafficking, organized by Community Health and Development Program, Baptist Christian Hospital, Tezpur, a unit of Emmanuel Hospital Association, New Delhi, in collaboration with AKBCLFYD for both women and men. Registration starts from September 1 to September 20, 2021 at Etpo Taro Playground, Dongmukak. For more detail, contact 8638398440. Kardom, Karbi Anglong Live Prime Time abirta along pen kechengsi abirta nanglitum aphan nangkevanpi lake pini arni kangsam Diphu arongsopi along kesung kepho aphuthak. Tangte angton pen chethan amik sinang. Pini arni kangsam apor malom Diphu arongsopi Khorsing Terang Park athengno kedo ihum fast food akulat pen gelamal akulat me kechodet ajok ongdung akhei adat pen humni scooty mechodet. Pini arni kangsam porphai phli ra chitim along Diphu arongsopi Rongmili mate Khorsing Terang amir biri athengno along fast food akulat pen gelamal akulat me kechodet ajok penang an akhei adat nahok ponlo. Pherangke birta kahumri dam ahut lamthe kelong dam atengke fast food akulat along kecho ahormu kaselamji aphan gas ame kethor ahut menmen ame kethur ur pen a gas alangpong pumni kangbopdet ajoksi fast food akulat pen kachekoinot ihum gelamal akulat mechodetlo. Laso ahut adung het kapasangkok scooty humni setame mechopondetlo. কি হৈছে ঘটনাটো? মানে চুপ গৰম কৰিছিলোঁ। হা? চুপ বনাইছিলোঁ। চুপ বনাই আছে? মানে গেছ খতম হৈ গ'ল, নতুন গেছ আনিব গৈছোঁ। অ। তাৰপিছত মই মেচ, মানে লাইটাৰটো মাৰিলোঁ, লাইটাৰ মাৰাৰ লগে লগে জুই ডাঙৰ হৈ গ'ল। তাৰপিছত পূৰা চিলিণ্ডাৰ জ্বলি গ'ল, মানে গেছ ৰখাব পৰা নাই। আমি বস্তা চস্তা ঢালিছোঁ, নোৱাৰিলোঁ ওচৰত। আৰু আমাৰ গেলামাল দোকানো আছে, গেলামালৰ দোকানৰ হিটত চব জ্বলি গ'ল। কেইখন দোকান আৰু কাঠৰ জ্বলিছে? দোকান, দুখন দোকান, দুখন স্কুটি। জ্বলা। চিলিণ্ডাৰ কেইটা ব্ৰাষ্ট হৈছে? দুটা। দুটা চিলিণ্ডাৰ। মানুহৰ কিবা ক্ষতি হৈছে নেকি? মানুহৰ মালিকৰ অলপ এইফালে হাত জ্বলিছে অলপ। অ, হাত জ্বলিছে ন? আৰু গাড়ী কেইখন জ্বলিছে? গাড়ী দুখন। গাড়ী দুখন জ্বলিছে। কি কি গাড়ী? পেপ প্লাছ আৰু ডিঅ'। স্কুটি দুখন জ্বলিছে মুঠতে। আৰু বেলেগ কিবা ক্ষতি হৈছে নেকি? বেলেগ ক্ষতিটো একো নাই, মানে খালি দোকানৰ বস্তুখিনি জ্বলিছে আৰু তলৰ ঘৰৰ বস্তু অলপ জ্বলিছে। Me kechopidet humni akulat ahemphu atum ke Amar Bey pen Priti Rongpipi atum henlo. Kopai keme me kecho ahut thedung akesung ave pusitame me kepamepdunji aphan kabor-i ahut kulat ahemphu Priti Rongpipi ari asap o me inglek ponchetlo. Halapu tongsekot pen fire brigade keledun rok ajok me kecho akulat le pajokdun un-edet pusitame tebok terai akulat lapen kedo ahem anke jokdunchetlo. News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. APHLC amaiphu JI Kathar nangkethan alam along manghudunde ra PM Narendra Modi kejapon BJP asong alongle kacherap cheto pidun hurlonang pusi CEM Tuliram Ronghang Karbi Anglong arat aphan kachiningri. Pini Diphu arongsopi Govt Boys pathu aklam along BJP East Karbi Anglong District atum patirpi ponsi Lumbajong Singhason lapen Dhansiri constituency chelang rapet pen monsam amei padopon. BJP East Karbi Anglong District amaiphu Dhonsing Teron kecharipon amei along KAAC CEM Tuliram Ronghang alohi sarpo aman pen chetongdun. Manpeng alohi MP Horen Sing Bey, MLA atum, Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang, EMs, MACs atum pen chenglok bang suri suri BJP arat atum ta chetongdun. Monsam amei along BJP aphan aning kachethedun ajok don pharo isi ra phokep ra kethom Congress arat lapen Karbi Anglong District Youth Congress abutung atum ta methang methang asong pen che-ur intisi CEM Tuliram Ronghang kejapon BJP asong along chepa-okdunlo. Mei along MP Horen Sing Bey kaningje ateng ke APHLC ameiphu alangli ke sorkar avoreng asai keklem jut-et pen apor kachepedam athai kave-ongsi thek reset ove kimi atum aphan kapamanghu ponji atovar keja ponji aphansi klemronglo. Lasi kedo-an ariso ejang atum ta alangli along ke apor chepadamdunde ra kemesen asai keklem anatthu le ardi chipidun rinti non pusi kachiningri padopon. Halapu KAAC CEM Tuliram Ronghang kaningje ateng ke Karbi Anglong along kedo phan 69 arat atum ke monsam alamdon kachetok mesenlo pusi aning cheparong rintilo. Bonta chokche pu kipu abangphu ke inutvetlo, lake APHLC ameiphu J.I. Kathar henlo. Lasi neli ahin pen J.I. Kathar aphan karju kangtung abang ke lapu henlo, kedamtang ahut MAC anghoi 26 along ta aning hang aling nangthurdun jam abangsi keme ma, mate non inghoi 34 MAC anghoi ke inglong aso atum aphan keraikom pithip abangsi kemelo pusi karju padopon. তোমাৰতো নম্বৰ। লগত ডাউন, লগত ডাউন কোন? ডাউন। সভাত হৈছে আৰু আমি ৰাইজক আমি বুজাইছোঁ যে আগন্তুক নিৰ্বাচনত অট'নমাছ কাউন্সিলত, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কি কি আঁচনি গ্ৰহণ কৰিছে আৰু কি কি কৰা হ'ব আৰু কাৰ্বি আংলং যিটো উগ্ৰপন্থী সংগঠনে শান্তি চুক্তি কৰিছে, কেন্দ্ৰ চৰকাৰ আৰু ৰাজ্য চৰকাৰ কি কি আঁচনি পাইছে, আমি বিতংভাৱে ৰাইজক আমি অৱগত কৰিছোঁ। আৰু সিহঁতে আমাৰ সোনকাল কাৰ্বি আংলং ফালৰ পৰা আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ দল আৰু চৰকাৰ মিলি আমি ৰাইজক আজি এই গোটেইখিনি অৱগত কৰিছোঁ। এই সভাত আমাৰ সাংসদ, লগতে আমাৰ বিধায়কসকল আছে, অট'নমাছ কাউন্সিলৰ কাৰ্যনিৰ্বাহী সদস্যসকল আছে আৰু ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি ইষ্ট কাৰ্বি আংলং সভাপতিৰ পৰা আৰম্ভ দিয়া হৈছে, মঙলবাৰৰ পৰা আমাৰ দিয়া হৈছে, গতিকে আজি আৰম্ভ কৰিছোঁ। কিমান টকাকৈ দিয়া হ'ব তেওঁলোকক? তেওঁলোকৰ এতিয়ালৈকে দৰমহা যিটো 50%ৰ তেওঁলোকক দিয়া হ'ব, 12,500ৰ পৰা আৰম্ভ কৰা হ'ব, 36,000লৈকে। নেক্সট MAC ইলেকশ্যনৰ কাৰণে এনেদৰে মানে সভা সমিতি পতা হৈছে। নেক্সট MAC ইলেকশ্যনৰ কাৰণে আমি ৰাইজক সেইবিলাকৰ কামৰ যিবিলাকৰ পৰা আঁচনিবিলাকৰ আমি গ্ৰহণ কৰি আছোঁ। আৰু কাৰ্বি আংলং যে সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত লৈহে আমি কাম কৰিছোঁ, এইটো ৰাইজক আমি দেখুৱাব। তাৰমানে next MAC ইলেকশ্যনৰ কাৰণে, ধৰক নিৰ্বাচনী আৰম্ভ কৰি আছে। নিৰ্বাচনী প্ৰচাৰ আৰম্ভ হৈছে। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Non hetjong Assam Sorkar pen State Sorkar atum pen monsam alamdon kachetokpon KPLT, UPLA, KLNLF lapen PDCK Okchun Pran Asong atum aphan Balipathar pathu aklam ahongjai along BJP karcho amei padopon. Kedamtang Chiti niphai 9 arni Sarupathar BJP Mondol Committee patirpiponsi khei lapen longri apharman hele kaman pen kachesong ington pen monsam along klam along kevang pen Assam pen Central Sorkar atum pen peace accord kachetok KPLT, KLNLF, UPLA, PDCK karcho amei padopon. Labangso karcho amei along BJP Sarupathar Mondol Committee ameiphu Lokhiram Rongpi pen kacharipon amei along Honaram Singnar ahin pensi mei athepi jaipon. Bangso karcho amei along alohi sarpo aman pen KAAC EM Jagat Sing Engti kachetongdun along Bokajan Mondol ameiphu Dulna Chetri, Borjan Mondol ameiphu Sunaram Singnar, UPLA Home Secretary Binod Tokbi, Bali Rongphar, Waisong Rongphar, Elias Rongphar pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Bangso peace accord pen ajok ke-ongdung asai kam along ta puthot KAAC aphan jakong nangpithulo. Lasi bangso alamdon abang mesenlo pusi EM Jagat Sing Engti pen ningjepon. দিয়া হ'ব বুলি power delegate কৰিছোঁ, ডেলিগেটেড ছাবজেক্ট, এণ্ট্ৰাষ্টেড ছাবজেক্ট বুলি আমাক কৈ দিছে। সেই গোটেই এণ্ট্ৰাষ্টেড ছাবজেক্টবিলাক এতিয়া কনষ্টিটিউশ্যনত আহি আছে। সেইটো এগ্ৰিমেণ্ট কৰা, যিটো বৰ্তমান PWD আমি চাওঁ, কলেজ আমি চাওঁ, এই গোটেই কথাবিলাক প্লাছ আছে আৰু প্লাছ আছে, এই গোটেই কথাবিলাক এতিয়া কনষ্টিটিউশ্যনত আহি যাব এতিয়া। এইটো ডাঙৰ এচিভমেণ্ট আমাৰ কাৰণে। MoS সময় তো থাকিব, MoS সময়, এই ইয়াতে যিবিলাক MoS agreed কৰা হৈ গ'ল, তাত এইবিলাক ইয়াতে পুনৰ এতিয়া দিয়া নাই, আকৌ দিয়া নাই। তো চাৰিটা ডিষ্ট্ৰিক্ট হ'ব, MoSত আছে। এইটো ছিটটো 44 ছিট, কিন্তু সেই সময়তে 50 ছিট হ'ব, তাৰপাছত ছয়টা কিবা হ'ব, কিন্তু এইটো ৰিজাৰ্ভ নাছিলে MoS সময়ত। ৰিজাৰ্ভ পাবি। এইটো reserve for ST seat, এতিয়া 34 ছিটটো ST seat বুলি ইয়াতে লিখা আছে। কিন্তু MoS চুক্তি কৰা সময়ত 44 চিটটো ৰিজাৰ্ভ কৰা হ'ব, এইটো নাছিলে। Bangso alamdon kachetok aphuthak ke-ongdung atum peace accord chetok chokche pu kehangjo aphuthak kevangji apor ahut klardak alamthe rat aphan kethanji aphan Balipathar pathu aklam along kepadoji pusi amei along thanponlo. Pathar atum pang la homosti kethom pangrumpet pen latum peace accord rally pu pune, mate victory rally pu pune, mate welcome rally pu pune, bang amen mo-irpo laso a rally kebiji aphansi latum kachingvai. Tame laso logot alangtum puthot la song throk keja abangphu atum aphan non hejong Delhi 4 tarik peace accord kachetok abangphu atum aphan laso amei along archu ponji, lasi alangtum chepathiklo. Lasi alangtum lason nangkehang ateng pensi nelitum dak chetongdunlo. Bikhe koi ke latum ke amethang la mondol kethom atum non laso rally aphuthak kosonsi kepachun pameji ma, lapen laso rally ajok kadokave la homosti kethom arat atum la non peace accord along la agreement alu along adopha tin, a clause tin kopi pisi ketok ma, la kadokave rat atum aphan la non kaprek kaprek a APHLC pu non 24 plus organization atum abangke kaprek kaprek mane rat angno mispropaganda, misguide kakuri pon nelitum thekdamlok. Lasi alangtum pen sitame lahai kadokave than kepaklari aphansi labangso rally abang bipon. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Barla chala apor ahut ajo kesang ahut anke chitimi kechek pen jok nangji pura kedamtang Chiti niphai sirkep arni Uttar Borbil Polling Station Left Wing pen Sing Teron Polling Station arat aphan KAAC EM Lunsing Teron humri damsi chitim alan kerondam. Adap porphai kre-isi malom pen Mahamaya constituency keparlo Uttar Borbil Polling Station Left Wing lapen Sing Teron Polling Station keparlo Thaiguru arong along KAAC EM Lunsing Teron humri damsi hadak arat atum aphan chitim alan keron asai padopon. Bangso aphi Uttar Borbil Left Wing along bang kre-isi ahemipi atum aphan tangka kerap sitame pipajir tekang. Bangso ahut Mahamaya BJP Mondol Committee amaiphu Purno Ingti, Mahamaya VDC Chairman Rajesh Teron, Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Teron, abarim VDC Chairman Longsing Tokbi atum pen danglok penang an BJP along klembangphu atum ta chetongdun. Chitim alan keron pon amei kepadopon ahut kevangji MAC kilik ahut ta ansose BJP rat chari asong along kacherap chetudun pame thekji aphan chethanpon. Halaso ahut neli arong tin a local committee tin along sitame neli vote kechohang amei do. Lasi halaso ateng pen pini along along local committee ta kahumri pon do. Lapen chu Bidhan Sabha election aphrang neli along tin a local committee ta mondol committee pen with vote kechohang dam mate review meeting pado dam pado. Halaso ahut rat atum nangji demand. Lapen halaso nelitum kipu kangje kona polling station ma vote ke-ongnei hala abangke nelitum puraskar piponji pulo. Laso atengsi kedamtang Bidhan Sabha election abangke kehai ta ongdung pensi nelitum dak BJP aphan ke kepalonglo. Lapen laso atengsi first, second, third a prize achu kedamtang apor ahut nelitum piponlo. Lapen anpar sita halaso a polling station first, second, third laso polling station along aphan ke neli ahin pen ako Karbi Anglong Autonomous Council pen musuri pen neta kipiponji pu laso kachechak ateng pen pini nelitum mondol committee hoi damsi haladak arat aphan Congress pupe, ASDC pupe nelitum haladak musuri sita akejoi kipipon. Dongmukak pen Semsing Ingti lapen Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Rongkhang constituency angkang Doloni ahavar along kedamtang achiklo malom Doloni Teron arong pen che-odunsi Kro arong kachokim thuji aphan kabor-i arong asarthe aphan rong asar pen kapasunthu. Habepi Chongri alongri arlo mate lakha pho Rongkhang constituency arlo Doloni Teron arong along Paipai achiklo niphai throksi arni pen Bronson Kro pu inut amekar rong kethakdunji aphan kabor-i padoponlo. Lapen aron repin pen sarbarim aphan arjujepin pen Paipai 25 arni sar che-edetlo. Bangso achom ke-e Habepi alongri Habekong Chandra Sing Tisso si achom pathedamlo. Bonseta sarbarim pen kachekroi avepin lapen pinpo atum achom edam ritha pu kong habe aphan kedo nangpalerok aphi ta Chandra Sing Tisso Habekong abang achom edam bor-idetlo. Ili Karbi customary law ingtangkring mate kethirklok ajoine pinpo atum aron ingsaisi puthot Chandra Sing Tisso Habe Kong abang Bronson Kro aphan poho chepasundam thu nangkoklo. Tangte Habe Kong Chandra Sing Tisso alamthe arju sinang. Kro arong le hadi. Akangbura hai non ta do hadak dulni si do. Lasi rong asar abang ke neli pedam lo. Pedam lo. Pedam lo. Komantu si pedam lo? Kapedam mane pinpo rong neli kedam ko ala tarik ma jo. Sita pedam lo. Oh. Pedam lo. Lasi kangthurji abang ke latum kangbura kimi kangbura ban latum chiki dek ti. Alam lapu helo. Sitame labangso rong kesomdam ve ke nanglilo. Oh, nelilo. Sitame non abang padam thudet le. Oh, non abang pinpo atum pedam po pedam rong lo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.